Coronavirus rekópe jaiko, El modo coronavirus de vivir. Ohai David Galeano Olivera. Og̃uahẽngo ñane retãme, ya llegó a nuestro país, pe mba'asy ivaietéva, esa enfermedad tan fea, hérava coronaviru, llamada coronavirus, iñasãiva yvy ape ári, difundida en toda la tierra. Mymbachu'i jahecha'ỹva, es un virus invisible, hetaitépema ojukáva, que a mucha gente ya mató. Máva piko oimo'ãta, quién lo creería, omoambuepaite ñande reko, que nuestras vidas cambiaría. Jarekóma teko pyahu, ya tenemos un nuevo modo de vida. Opárupima herakuãva, que ya es muy conocido, ha'éva coronavirus rekópe jaiko, se llama modo coronavirus de vivir. Ipypéngo ija umi jepokuaa pyahu, están en él todos los nuevos hábitos. Péicha jaikuaava'erã, así debemos saber, natekotevẽirõ anínte hag̃ua ñasẽ, que si no es necesario no debemos salir. Ndajapokoiva'erãha ñande rova, que no debemos tocarnos la cara, ñande resa, ñane tĩ, ñande juru, los ojos, la nariz y la boca, jajepohéi mboyve, antes de lavarnos las manos. Jaipuruva'erãha tova mo'ãha, que tapabocas debemos usar ñande rógagui ñasẽ jave, al salir de nuestras casas. Tekotevẽha ñande po jajohéi porã, que debemos lavarnos las manos, havõ ha ýpe py'ỹi ha are porã, con jabón y agua frecuentemente y por largo rato. Ndaikatuiha jaipopyhy ha ñahetũ mavavépe, que a nadie debemos pasar la mano ni besar. Tembipuru avei ndaikatuiha jaipuruka, que tampoco los cubiertos debemos prestar. Aníke mavavére reñemboja, eñemomombyry uvei, que no debemos acercarnos y sí mantener distancia. Tekotevẽha remo'ã nde juru nde ru'u ha ne atĩata jave, que debemos cubrir la boca al toser y estornudar. Epyta nde rógape, ha'e tembijerure py'ỹigua, quédate en tu casa, es el pedido frecuente. Tekombo'e jepeve hekopyahu avei, la educación también un nuevo modo tiene. Ha upevarã jaipuru mayma tekove aty, y para eso utilizamos todas las redes sociales. Ñande róga guive péicha ñañemoarandu jahávo, así desde nuestras casas nos vamos educando. Hetave mba'e apytépe ko'ãva ha'e che angirũ, entre muchas otras cosas estas son, amigos, aipo teko pyahu iñasãiva opaite henda rupi, el nuevo modo de vivir difundido en todas partes, ha'éva coronavirus reko, llamado modo coronavirus.